İkinci dönem Anadolu beylikleri olarak adlandırılan süreç, Anadolu Selçuklu Devleti'nin Köse Dağı Savaşı'nda Moğollara yenilmesi ve ardından 1308 yılında tamamen dağılmasıyla ortaya çıktı. Selçuklu'nun merkezi otoritesinin ortadan kalkmasıyla birlikte sınır bölgelerdeki Türkmen beyleri kendi hakimiyet alanlarında teker teker bağımsızlık ilan etti. Bu dönemde kurulan belli başlı beylikler şunlardır: Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Saruhanoğulları, Candaroğulları, Hamidoğulları, Tekeoğulları, Dulkadiroğulları, Ramazanoğulları, Karesi Beyliği, Eratna Devleti ve son olarak Osmanlı Beyliği. Ancak Osmanlı Beyliği'ne bu videoda yer vermiyoruz çünkü daha önce Osmanlı Devleti'nin 600 yılını ve 36 padişahını tek bir video halinde anlatmıştık. Açıklama kısmına bıraktığımız linkten bu videoyu daha sonra izleyebilirsiniz. Hadi gelin şimdi videomuza geçelim ve Anadolu'daki Türk varlığının yeniden şekillendiği bu dönemi daha detaylı inceleyelim. İlk sırada Germiyanoğulları Beyliği var. Anadolu'ya yapılan Türk akınları sonucu Malatya ve civarına yerleşen Germiyanoğlu Alişir Bey, Anadolu Selçuklu Devleti'ne tabi Türkmen bir uç beyiydi. Bir süre Malatya civarında yaşadıktan sonra 1277 yılında Moğol baskıları sonucu batıya göç etmek zorunda kaldı. Anadolu Selçuklu Sultanı tarafından Bizans sınırındaki Kütahya bölgesine yerleştirildi. Yaptığı önemli hizmetlerin karşılığı olarak 1278 yılında Kütahya ve çevresi ona ikta olarak verildi. Alişir Bey'in hayatını kaybetmesinin ardından oğlu Yakup Bey, Anadolu Selçukluların Kütahya uç beyi oldu. Civardaki Bizans kaleleriyle başarılı mücadeleler vererek kısa sürede güç kazandı. Anadolu Selçuklu Devleti'nin tamamen zayıflaması üzerine 1283 yılında Germiyanoğulları Beyliğini kurdu. 1300 yılına kadar Afyon, Denizli, Eskişehir, Manisa ve Gediz bölgelerini hakimiyeti altına aldı. İlhanlı valileriyle iyi ilişkiler kurarak beylik sınırlarını korumaya çalıştı. Ancak 1300 yılından itibaren Türkmen beyleri arasındaki rekabetin artması, özellikle de Aydınoğulları Beyliği'nin kıyı şeridinde güçlenmesi, Germiyanoğullarının toprak kaybı yaşamasına neden oldu. 1313 yılında beyliğe hizmet eden başarılı komutan Saruhan Bey, Germiyanoğlu topraklarının batısını ele geçirdi. Yakup Bey bir süre Saruhanoğulları ile mücadele etse de kaybettiği toprakları geri alamadı. 1387 yılında beyliğin başına 2. Yakup Bey geçti. Osmanlı ile iyi ilişkiler sürdürüldü, hatta 1. Kosova Muharebesi'ne kuvvet bile gönderildi. Ancak 1. Murad'ın savaş meydanında şehit düşmesi üzerine Osmanlı hakimiyetinden kurtulmak için harekete geçti. Karaman, Hamit, Saruhan ve Menteşe beyliklerinin Osmanlı'ya karşı oluşturduğu ittifaka destek verdi. Osmanlı tahtına geçen 1. Beyazıt, Rumeli'de hakimiyet sağladıktan sonra Anadolu'ya geçerek Osmanlı aleyhine gerçekleştirilen ittifakı dağıttı. Saruhanoğulları, Aydınoğulları ve Menteşeoğulları beyliklerini yıktıktan sonra Kütahya'ya yöneldi. 2. Yakup Yıldırım Beyazıt'ı hediyelerle karşılayarak durumu kurtarmaya çalışsa da bunda başarılı olamadı ve Rumeli'de İpsala Kalesi'ne hapsedildi. Böylece 1390 yılında Germiyanoğulları toprakları Osmanlı hakimiyetine geçerek beyliğin varlığı son buldu. 1402 yılında Yıldırım Beyazıt'ın Timur'a mağlup olmasıyla Osmanlı Devleti'nde Fetret devri başladı. Diğer Anadolu beylikleri gibi Germiyanoğulları Beyliği de yeniden kuruldu ve Yakup Bey 12 yıllık bir aradan sonra yeniden beyliğin başına geçti. 1413 yılında Çelebi Mehmet'in taht kavgasını kazanıp padişah olmasıyla Fetret devri sona erdi. 1. Mehmet hemen vakit kaybetmeden Anadolu seferine çıktı. Yakup Bey bu kez Osmanlı hakimiyetini tanıyarak ölümüne kadar iyi ilişkilerde bulundu. Toplam 42 yıl hükümdarlık yapan Yakup Bey, 1428 yılında hayatını kaybederken, vasiyeti gereği hakim olduğu topraklar Osmanlı Devleti'ne bırakıldı. Böylece Germiyanoğulları Beyliği 1428 yılında nihai olarak son buldu. İkinci sırada Karamanoğulları Beyliği var. Beyliğin kurucusu olan Karaman Bey, Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyiydi. Köse Dağı Muharebesi'nin ardından Anadolu Selçuklu Devleti'nin Moğol etkisine girmesiyle 1256 yılında Karamanoğulları Beyliğini kurdu.
Moğol baskısından bunalan Türkmenleri etrafında toplayarak güç kazandı ve topraklarını genişletmeye başladı. Kısa sürede Konya, Aksaray, Kırşehir, Niğde, Mersin ve Manavgat'ı ele geçirerek topraklarını büyüttü. 1262 yılında Anadolu Selçuklu ordusuyla yapılan bir savaşta hayatını kaybedince yerine oğlu Mehmet Bey geçti. Mehmet Bey, Türkçeyi beyliğin resmi dili olarak ilan etmesiyle tanınır. 15 yıl hüküm sürdükten sonra tıpkı babası gibi Anadolu Selçuklu Devleti ile yapılan bir savaş sırasında hayatını kaybetti. Onun ölümüyle birlikte kardeşler arasında başlayan taht kavgası Karamanoğulları Beyliğini bir süreliğine zayıflattı. 1361 yılında tahta geçen 2. Mehmet Bey dönemi Osmanlı Devleti ile rekabetin başladığı dönem olarak kabul edilir. Osmanlı'nın Anadolu'da genişlemesinden rahatsız olan Mehmet Bey, Sultan 1. Beyazıt'la birçok kez karşı karşıya geldi. İki taraf arasında 1397'de yapılan son savaşta Mehmet Bey hayatını kaybetti ve Yıldırım Beyazıt, Karamanoğulları Beyliğini Osmanlı topraklarına kattı. 1402 yılındaki Ankara Savaşı'nın ardından Beyazıt'ı yenen Timur, Anadolu beyliklerini eski sahiplerine iade etti. Böylece Karamanoğulları Beyliği 1402 yılında yeniden kuruldu. Osmanlı'yı bir imparatorluk haline getiren Fatih Sultan Mehmet, 1468 yılında kendilerine birçok kez zorluk çıkaran Karamanoğulları'nın üzerine yürüdü. Yapılan bir dizi savaşla beylik toprakları ele geçirildi ve Karamanoğulları Beyliği'nin varlığı nihai olarak son buldu. 3. sırada Aydınoğulları Beyliği var. Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı Türkmen beylerinden olan Aydınoğlu Mehmet Bey, denizcilik konusunda son derece başarılıydı. 1304 yılından itibaren Bizans İmparatorluğu hakimiyetindeki Ege kıyılarına akınlar düzenledi. Bu akınlar sonucunda 1310 yılında İzmir ve çevresini, 1317 yılında ise Aydın'ı ele geçirdi. Kendi beyliğine ait bir donanma gücü oluşturarak Ege adalarına akınlar düzenledi. Bu akınlardan birinde korsanlarla giriştiği bir savaş sırasında hayatını kaybedince yerine oğlu Umur Bey geçti. Umur Bey, Türk denizcilik tarihinin en önemli isimlerinden birisidir. Donanmasını büyüterek Ege adalarına, Mora'ya, Selanik'e ve diğer Bizans kıyılarına birçok kez akınlar düzenledi. 1335 yılında Alaşehir'i ele geçirerek topraklarını genişletti. 1344 yılında Haçlılarla yapılan bir savaş sırasında donanması tamamen yakıldı ve Umur Bey bu çarpışmada şehit düştü. Yerine ise kardeşi Hızır Bey geçti. Hızır Bey donanmayı yeniden inşa etse de beyliği eski günlerine geri döndüremedi. Haçlı tehdidine karşı Osmanlı Devleti ile iyi ilişkiler kurdu. Onun ölümünün ardından yerine oğlu İsa Bey geçti. İsa Bey babasının aksine Osmanlı Devleti'nin güçlenmesinden hoşnut değildi. Yıldırım Beyazıt'a karşı kurulan ittifaka Aydınoğulları Beyliği de katıldı. Yıldırım Beyazıt kendisine karşı birleşen bu beyliklerin üzerine 1390 yılında sefere çıktı. Osmanlı ordusu Alaşehir'i kısa sürede ele geçirince İsa Bey topraklarını Yıldırım Beyazıt'a bırakmayı kabul etti. 1402 Ankara Savaşı'nın ardından tıpkı diğer beylikler gibi Aydınoğulları Beyliği de yeniden kuruldu. Bir süre daha varlığını sürdüren beylik 1426 yılında 2. Murat tarafından tamamen ele geçirildi. Böylece yaklaşık 116 yıl boyunca varlığını sürdüren Aydınoğulları Beyliği kesin olarak son buldu. 4. sırada Menteşe oğulları var. Beyliğin kurucusu olan Menteşe Bey, babası Bahattin Kürdi ile birlikte Anadolu'ya geldikten sonra Sivas yöresine yerleşti. Ancak burada yaşadıkları bir takım sorunlar nedeniyle 1250 yılında bugünkü Muğla olarak bilinen Karya bölgesine göç ettiler. Babası vefat ettikten sonra Karya Uçbeyi olan Menteşe Bey, Muğla ve çevresini hakimiyeti altına aldı. Böylece 1261 yılında Menteşeoğulları Beyliği kurulmuş oldu. Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamasıyla bağımsız hareket etmeye başlayan Menteşe Bey, kısa sürede Marmaris, Dalaman, Acıpayam, Tavas, Bozdağan ve Çine'yi fethetti. Donanma kurarak Bizans'ın elindeki adalara akınlar düzenledi fakat fethetmeyi başaramadı. 1282 yılında ölmesinin ardından yerine oğlu Mesut geçti. Mesut Bey babasının izinden giderek Bizans'a ait adalara akınlarını sürdürdü. Donanmayı güçlendirerek 1300 yılında Rodos adasına çıkarma yaptı. Bizans güçleriyle yapılan muharebelerin ardından Rodos adası 1301 yılında fethedildi.
Rodos'un fethi Hristiyan dünyasında büyük yankı uyandırdı. 1314 yılında Papa'nın çağrısıyla adayı kuşatan Hospitalia şövalyeleri aynı yıl Rodos adasını almayı başardı. Bu olaydan sonra Menteşeoğulları birkaç kez daha adayı yeniden fethetmeye çalışsa da bunda başarılı olamadı. 1360 yılında beyliğin başına İlyas Bey geçti. Anadolu'daki genişlemesi sırasında Osmanlılarla iyi ilişkiler kuran Menteşe Beyliği, zaman zaman Osmanlı'nın Bizans'la yaptığı savaşlara asker gönderdi. Ancak 1390 yılında Bayezid'in düzenlediği Anadolu Seferi sırasında Menteşeoğlu toprakları Osmanlı hakimiyetine geçti. 1402'de Ankara Savaşı'nın ardından yeniden kurulan Menteşeoğulları varlığını bir süre daha devam ettirdi. Beylik toprakları 1424 yılında 1. Mehmet tarafından nihai olarak Osmanlı Devleti'ne katıldı ve Menteşeoğlu Beyliği'nin varlığı böylece son buldu. 5. sırada Saruhanoğulları var. Saruhan Bey ilk başlarda Germiyanoğullarına bağlı bir uç beyiydi. Bizans topraklarına düzenlediği akınlarla Manisa ve çevresini 1313 yılında fethetti. İyice güç kazandıktan sonra 1330 yılında Germiyanoğulları Beyliği'nden bağımsızlığını ilan ederek kendi ismini verdiği Saruhanoğulları Beyliği'ni kurdu. Güçlü bir donanma inşa ederek Sakız Adası, Midilli Adası ve Ege kıyılarına akınlar düzenledi. Karesi ve Aydınoğulları beylikleriyle dostane ilişkiler kurdu ve Bizans'a karşı ortak hareket etti. Deniz ticaretini geliştirerek Manisa'yı önemli bir liman şehri haline getirdi. 1362 yılında beyliğin başına İshak Bey geçti. Saruhanoğullarının Osmanlılarla ilk teması onun döneminde gerçekleşti. Osmanlıların Rumeli'de güçlenmesi ve Batı Anadolu'ya yönelmesi üzerine Osmanlı hakimiyetini tanıdı, ancak beylik iç işlerinde bağımsızlığını sürdürdü. 1390 yılında Saruhanoğulları toprakları Osmanlı hakimiyetine geçse de Ankara Savaşı'ndan sonra beylik bir kez daha kuruldu. Bir süre daha varlığını sürdüren Saruhanoğulları 1410 yılında 1. Mehmet tarafından yıkıldı ve toprakları Osmanlı Devleti'ne katıldı. 6. sırada Candaroğulları Beyliği var. Bu beylik Anadolu Selçuklu Devleti'nin Kastamonu uç beylerinden Şemseddin Yaman Candar tarafından kuruldu. Yaman Candar, İlhanlıların hizmetinde bir uç bey iken Bizans İmparatorluğu'na karşı birçok başarı gösterdi. Bu başarıları sonucu Kastamonu şehri Candar Bey'e hediye olarak verildi. Böylece 1292 yılında Karadeniz kıyısında Candaroğulları Beyliği kuruldu. 1309 yılında Candar Bey'in ölümünün ardından yerine oğlu Süleyman Paşa geçti. Süleyman Paşa Sinop'u fethederek beylik topraklarını genişletti ve beyliğin merkezini buraya taşıdı. Kısa sürede Sinop'u deniz ticaretinin merkezi yaptı ve Trabzon Rum Devleti ile ekonomik ilişkiler kurdu. Ardından Sinop limanında tersane kurarak Karadeniz'de güçlü bir donanma oluşturdu. 1361 yılında beyliğin başına Kötürüm Bayezid geçti. Kötürüm Bayezid, Candaroğullarının en güçlü beyi olarak tanındı. Sinop kalesini güçlendirerek duvarlarını aşılamaz yaptı. 1365 yılında Karadeniz'in büyük bir kısmına hakim oldu. Bizans ve Ceneviz donanmalarına karşı üstünlük kurarak Karadeniz ticaretini elinde bulundurdu. Ancak onun 1385 yılında ölmesinin ardından beylik oğulları arasında ikiye bölündü. Kastamonu'da 2. Süleyman Paşa, Sinop'ta ise İsfandiyar Bey hüküm sürmeye başladı. Süleyman Paşa Osmanlı yanlısı bir siyaset izlerken İsfandiyar Bey tam aksini uyguladı. Örneğin 1402 yılında Ankara Savaşı sırasında İsfandiyar Bey Timur kuvvetlerine yardım gönderdi. Savaştan galip ayrılan tarafın Timur olmasıyla İsfandiyar Bey hem Sinop'u hem de Çankırı'yı ele geçirerek topraklarını genişletti. Yaşanan bu olayın akabinde beyliğin ismi İsfandiyaroğlu Beyliği olarak da geçmeye başladı. 1440 yılında İsfandiyar Bey'in hayatını kaybetmesinin ardından beylik zayıflamaya başladı. 1461 yılında da Fatih Sultan Mehmet'in Karadeniz seferi sırasında Candaroğulları toprakları Osmanlı hakimiyetine geçti. Böylece Candaroğulları Beyliği tarihin tozlu yaprakları arasındaki yerini almış oldu. 7. sırada Hamidoğulları Beyliği var. Beyliğe adını veren Hamit Bey, Moğol istilasından kaçarak Eğirdir civarına yerleşti. Bu yörede Anadolu Selçuklu Devleti'nin uç beyi olarak başarıyla görev yaptı. Onun ölümünün ardından yerine önce İlyas Bey, sonra Dündar Bey geçti.
Dündar Bey, Anadolu Selçuklu Devleti'nin zayıflamaya başlamasıyla 1301 yılında bağımsızlığını ilan ederek Hamidoğulları Beyliğini kurdu. Kısa sürede Burdur, Antalya, Fethiye, Kaş, Serik ve Keçiboylu'yu ele geçirerek beylik topraklarını genişletti. Geniş toprakların idaresinin zor olacağını düşünen Dündar Bey, Antalya'yı kardeşi Yunus Bey'e vererek Tekeoğulları Beyliğini kurdu. 1324 yılında hem Dündar Bey hem de Yunus Bey hayatını kaybedince yerlerine oğulları geçti. Bu tarihten sonra Tekeoğullarıyla Hamidoğulları arasında birçok kez toprak kavgası yaşandı. Karamanoğulları 1367 yılında Hamidoğulları topraklarının tamamını işgal etti. Osmanlı Sultanı 1. Murat 40.000 Osmanlı askerini yardım için Hamidoğulları Beyliğine gönderdi. Hamidoğulları eski topraklarına geri aldığı gibi Karamanoğullarına ait Akşehir, Beyşehir, Seydişehir, Yalvaç ve Karaağaç bölgelerini de ele geçirdi. Daha sonra bu topraklar 1383 yılında 80.000 altın karşılığında Osmanlı Devleti'ne satıldı. Beyliğin merkezi Eğirdir ise hediye olarak yine Osmanlılara verildi. 1390 yılında Yıldırım Bayezid döneminde Hamidoğulları tamamen Osmanlı'ya bağlandı. Ankara Savaşı sonrası beylik yeniden kurulsa da 1423 yılında 2. Murat tarafından tamamen ortadan kaldırıldı. 8. sırada Tekeoğulları Beyliği var. Bu beylik az önce anlattığımız gibi Hamidoğulları'nın genişlemesiyle Dündar Bey'in kardeşi Yunus Bey tarafından kuruldu. Yani Tekeoğulları'yla Hamidoğulları Beyliği aynı aileye mensup kişilerce kuruldu. Yunus Bey ve Dündar Bey zamanında iki beylik arasında ilişkiler son derece iyiyken onların vefat etmesinin ardından işler değişti. İki beylik özellikle Antalya konusunda anlaşmazlık yaşasa da aralarında büyük bir savaş yaşanmadı. 1360 yılında beyliğin başına Mehmet Bey geçti. Mehmet Bey, Karamanoğulları Bey'i Alaaddin Bey ile ittifak yaparak Kıbrıs Krallığı'na savaş açtı. Birçok kalyonla yapılan baskında Kıbrıs kıyıları yağmalandı. Kıbrıs Kralı 1. Pierre güçlü bir donanma oluşturarak Tekeoğulları Beyliği üzerine sefere çıktı. 23 Ağustos 1361 günü Antalya sahiline ulaşan 1. Pierre, şehri denizden kuşatma altına aldı. Bir gün süren çatışmaların ardından 24 Ağustos 1361 günü Antalya şehri Kıbrıs Krallığı'nın eline geçti. Karamanoğulları başta olmak üzere tüm Anadolu beyliklerinin oluşturduğu ortak bir kuvvet, Antalya'yı birçok kez geri almaya çalışsa da bunda başarılı olamadı. Antalya şehri 12 yıl boyunca Kıbrıs Krallığı'nın işgali altında kaldı. 1373 yılında Karamanoğulları ve diğer beyliklerin oluşturduğu bir ortak kuvvet hem karadan hem de denizden Antalya'yı kuşatma altına aldı. 20 gün boyunca süren şiddetli çarpışmaların ardından 14 Mayıs 1373 günü Antalya şehri Kıbrıs işgalinden kurtarıldı. Kısa bir süre daha varlığını sürdüren Tekeoğulları Beyliği, Yıldırım Bayezid tarafından Osmanlı topraklarına katıldı. Daha sonra 1402 yılında yeniden kurulan beylik eski önemini yitirdi ve 1423 yılında nihai olarak Osmanlı toprağı oldu. 9. sırada Dulkadiroğulları Beyliği var. Beyliğin kurucusu olan Zeynettin Karaca Bey, Selçuklular döneminde Türkmen beylerinden biriydi. Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılmasının ardından 1337 yılında Elbistan merkezli Dulkadiroğulları Beyliğini kurdu. Karaca Bey ilk başlarda sınır komşusu olan Memlük Sultanlığı'yla iyi ilişkiler kurdu. Diğer sınır komşusu olan Eratna Beyliği ile birçok kez sınır çatışması yaşadı. 1343 yılında Eratna toprağı olan Darende Dulkadiroğulları tarafından ele geçirildi. 1344 tarihinde Memlük Sultanlığı ile Karaca Bey'in arası bozuldu. Halep valisi olan Yelboğa büyük bir kuvvetle Dulkadiroğullarının üzerine yürüdü. Düldül Dağı eteklerinde yapılan savaşta Dulkadiroğulları ordusu galip geldi. Artık iki taraf arasındaki ilişkiler geri dönülemeyecek kadar bozulmuştu. 1353 yılında Düldül Dağı eteklerinde iki taraf bir kez daha karşı karşıya geldi. Yapılan savaşta bu kez büyük zayiat veren Karaca Bey, Kayseri taraflarına kaçtıysa da Eratna Beyliği tarafından yakalanıp Memlüklere teslim edildi. Kahire'ye götürülerek aynı yıl öldürüldü ve yerine oğlu Halil Bey geçti.
Halil Bey babasının intikamını almak için Memlüklere ait Antep'i işgal ederken, ayrıca Halep'e akınlar düzenleyerek şehri baştan aşağı yağmaladı. 1386 yılına kadar Antep ve çevresi Dulkadiroğulları hakimiyetinde kalırken, iki taraf arasında birçok kez savaş yapıldı. 1386 yılı sonlarında 100.000 kişilik bir Memlük ordusu Dulkadiroğulları üzerine sefere çıktı. Memlükler Antep'i geri aldıktan sonra Maraş'a kadar ilerleseler de burayı ele geçiremediler. Savaşın akabinde Halil Bey Memlüklerin bir suikasti sonucu hayatını kaybetti. 1390 yılında Anadolu beyliklerinin üzerine sefer yapan Yıldırım Beyazıt, Dulkadiroğulları Beyliğine dokunmadı. Ankara Savaşı sonrasındaki dönemde Dulkadiroğulları Beyliği hem Osmanlı Devleti ile hem de Memlük Sultanlığı'yla iyi ilişkiler kurdu. Osmanlı Sultanı 1. Selim 1514 yılında Şah İsmail'e karşı sefere çıktığında bu sefere Dulkadiroğulları Beyliğini de davet etti. Ancak Dulkadiroğulları Beyliği bunu reddettiği gibi Osmanlı ordusuna zorluk çıkardı. Bunun üzerine Sultan Selim 1515 yılında Dulkadiroğulları Beyliği üzerine yürüdü. İki taraf arasında yapılan Turnadağ Muharebesi'nin kazanan tarafı Osmanlı ordusu oldu. Böylece Dulkadiroğulları Beyliği yıkıldı ve toprakları Osmanlı hakimiyetine geçti. 10. sırada Ramazanoğulları Beyliği var. Beyliğin kurucusu olan Ramazan Bey, Memlük Sultanlığı tarafından 1350 yılında Uç Beyi olarak Adana sınırına yerleştirildi. Ermeni Kilikya Devleti'ne yapılan akınlar sonucu 1352'de Adana'yı ele geçiren Ramazan Bey, kendi ismini verdiği beyliği kurdu. 1400 yılına kadar Çukurova, Ceyhan ve Tarsus ele geçirilerek beylik toprakları genişletildi. Memlüklerle olan iyi ilişkileri sayesinde ne çevre beyliklerin ne de başka ülkelerin tehditlerine maruz kalmadılar. Fatih Sultan Mehmet döneminde Osmanlı Devleti Anadolu beyliklerinin birçoğunu hakimiyet altına alsa da Ramazanoğulları bağımsız kalmayı başardı. Ta ki 1. Selim dönemine kadar. 1. Selim'in 1517 yılında Memlük Sultanı yıkması ve topraklarını ele geçirmesi sonrası Ramazanoğlu toprakları da Osmanlı hakimiyetine geçti. Ramazanoğulları Anadolu beylikleri içerisinde siyasi varlığını en son yitiren beylik olma özelliğini taşımaktadır. 11. sırada Karesioğulları Beyliği var. Beyliğin kurucusu olan Kalem Bey, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yıkılma sürecinde Balıkesir ve çevresine akınlar düzenleyerek bu bölgeye yerleşti. Yaklaşık 1297 yılı civarında bağımsızlığını ilan ederek Balıkesir merkezli bir beylik kurdu. Kalem Bey'in ölümünden sonra yerine oğlu Karesi Bey geçerken beyliğe kendi ismini verdi. Karesi Bey başa geçer geçmez Çanakkale, Edremit, Bergama, Manyas ve Bigadiç'i kontrol altına alarak beylik topraklarını genişletti. Onun 1333 yılında hayatını kaybetmesi üzerine yerine Yahşi Bey geçti. Onun döneminde Osmanoğulları Beyliği ile iyi ilişkiler kuruldu. Fakat Yahşi Bey'in ölümünün ardından Demirhan Bey ve Dursun Bey arasında taht kavgası başladı. Demirhan Bey kaynaklarda halkına kötü davranan biri olarak geçmektedir. Bu yüzden Dursun Bey ona karşı Osmanlı Beyliğinden yardım istemiştir. Bu olay Demirhan Bey'in kulağına gidince kardeşi Dursun Bey'i yakalatmış ve idam ettirmiştir. Dursun Bey'in öldürüldüğünü duyan Orhan Gazi, ordusuyla birlikte Karesi Beyliği üzerine sefere çıktı. Bergama yakınlarında gerçekleşen çarpışmada Demirhan Bey hayatını kaybetti ve Osmanlı ordusu galip geldi. Böylece Karasioğulları Beyliği yıkıldı ve toprakları Osmanlı hakimiyetine geçti. Karasioğulları Beyliği 62 yıllık tarihiyle Anadolu beylikleri arasında hayatta kalan en kısa ikinci beyliktir. En kısa tarihe sahip birinci beylik ise 46 yılla Eratna Beyliği'dir. İlhanlı Devleti'nin 1335'te yıkılmasının ardından İlhanlı komutanı olan Alaaddin Eratna, hakim olduğu topraklarda kendi beyliğini kurdu. Alaaddin Eratna 1352 yılında hayatını kaybedince oğulları arasında taht kavgası başladı. Uzun süren bu taht mücadelesi beyliğin zayıflamasına yol açarken Karamanoğulları bu zayıflıktan faydalanmak istedi. 1375'te Eratna Beyliğine saldırarak topraklarını işgal etmeye başladı. Ancak Kayseri kadısı olan Burhanettin Ahmet küçük bir birliğin başına geçerek Karamanoğullarının işgaline karşı direnişe başladı. Yapılan savaş neticesinde Karamanoğulları yenildi ve Kayseri işgalden kurtarıldı.
Kadı Burhanettin akıllı ve cesur bir siyasetçiydi. Bu başarısı ona vezirlik makamını getirdi. 1378-1381 yılları arasında vezirlik yapan Kadı Burhanettin gittikçe güçlendi. 1381 yılında beyliğin kontrolünü ele geçirip Eratna Beyliğine son verdi ve yerine Kadı Burhanettin devletini kurdu. Böylece Eratna Beyliği 46 yıllık ömrüyle en kısa hüküm süren Anadolu Beyliği oldu. Burada videomuzun sonuna gelirken sizlere 12 Anadolu Beyliğini de kısaca anlatmış olduk. Emeğimizin karşılığını alabilmemiz için videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.